Coordination of Club Society bai luaijijak football tournament ni final match tini khwlaijakha Baijalbari mato. O khela talsa romwi choli phaimani tini khai final match wngkha. O final o batai laikha Subrai Club bai Satnithol kami. Tini o final match o kwplai wngkha Satnithol kami, chenkha Subrai Club. Final match o phai manjakha EM Suhel Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, SDPO Prasun Kanti Tripura. Borokno karibo phai manjakha tai kubuni hodani samung tangnairok. Pandao kok narwk phuru sakha EM Suhel Debbarma, TTADC hapangni simi ABC division football mwthangjaknai tai borokno player category twi honorarium bo rijaknai. O koktwma datino official ni wngnai hwnwi saklai rwkha EM. Tei babaisa phaising MLA Ranjit bo sakha, bini MLA fund ni simi khelani manwi khwnwi rok bo bakjaknai, datino SDM o list rok bo horjaknai hinwi sawi khwnarikha MLA. Omo hai kok rok khwnawi belai khe khatung khaja wnglaikha lukurok.